Нимә эшләтәбеҙ быны? Так, егеттәр, короче, минең бер дуҫым бар, уның пиццерия, суши, ролл, туда-сюда, весь, как бы, ул нисек эшләргә икән белә. Мин хәҙер аҡсаны алам да, и как бы барып киләм уға, весь бергәләп унда аралашып, э, уйлар, уйлашып, э, нәйтербеҙ, короче. Инде оборудование алырға мәҙәр, унда ингредиенттар буйынса. Ну, нормально бит, э? Беҙгә серле весь нисек эшләргә әйтте. Хәҙер мин тиҙ генә барып киләм дә, яме? Килмәй ул. Хәҙер килә. Килмәй тием!